วัสดีทุกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพี่ลานาเองนะฮะวันนี้ร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้เราเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่กับงานแถลงข่าว Miss Grand ลำปาง 2026 วันนี้เรามาต่อที่นี่เลยล่องเรือดินเนอร์กับ Meridian Cruise นะฮะที่แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะจ๊ะเราไปคุยกับสาวๆแล้วก็บุคคลสำคัญของ Miss Grand มามีเทเรซ่ากันก่อนเลยจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นแฟนแกรนด์นะคะ ถ้าเป็นแฟนกันอย่างเดียวแน่นปีนี้เป็นปีนี้น่าจะได้งานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็น้องๆเขาสนุกกันมากที่77ประเทศนะคะมาร่วมประกวดรู้สึกว่าปีนี้สปิริตดีมากหลายคนนะเสียงดีด้วย Talent Show คงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นคือของเราเป็นอะไรที่แปลกใหม่อยู่แล้วเขาเรียก think out of the box นิดนึงเป็นอะไรที่ทันสมัย up trend มาดูเรานะคะ final ซื้อบัตรค่ะเร็วๆShe always fly to Thailand in every week. Fourth time this month. She is a host of the beauty pageant, right? ใช่ with Kim Guban. And today I fly to Chiang Mai with Kim. จริง Sorry. โชว์ทำทานงานแบรนด์ Andy Miss Grand Malay 2025บ้าplease พิธีกร by Prelim Miss Grand Inter นะon free นะ Hello, Sawadika! Miss Grand Pageant Insider. Welcome to Miss Grand International 2025 edition. We're actually here at Meridian 2. Now we're having our dinner cruise. We kind of reminisce what happened last year. And I just love being with the Thai people, the MGI staff, and of course, a new set of queens. Hope you guys are tuning in with the live also. I hope you guys can continue to support and share also and follow Miss Grand International for more updates. And we have a lot of surprises, guys. And the launching, the new crown. I'm excited! Hello! Amazing, hard because I'm arriving today. I'm so happy. This country is very beautiful and the people here is very, very beautiful. A sweetheart. This dinner is very nice. Feeling happy at the cruise dinner. I'm so happy that I have my sisters with me with this experience. Mabuhay! Maraming salamat po sa inyong suporta. Ilalaban po natin talaga to, di ba? Kaya naman, pinapakita ko naman sa inyo ang ating pinaghandaan. Kaya ang kailangan ko po ang inyong suporta at ang inyong panalangin. Kayang-kaya natin to. Konting kembot na lang. Mahal na mahal ko po kayo.